Kidam tang hot Joint Director Help of Service Karbi Anglong di Puahin pen PAKLANG pon Grade 3 Technical lapen non technical awring war saido lapen kidam tang hostame Neli LABANGSO awring war saya puthak stame than pachini poniglo lapen written exam hostame Neli update bang pi poniglo lapen puthot nona bangke Vivavoce interview adet a time lapen adim lapen kuat ana roll number si hodak kitu mal LABANGSO puthak sinali tumhan pini LABANGSO video long nang than pachini ponikpo lapen nalitum LABANGSO video labang ke kan share ko lapen video stame kiceng kujut analitum langpon iko tangte aprang si KARDOM kadukawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fan stame lapen nalitum LABANGSO YouTube channel long nang Humri milang pulte kacing hon pen subscribe igon lapen latest update kilong versi fanalitum belarjan theglangi hoda stame nalitum berpon igdenon tangte non LABANGSO Vivavoce interview APHUTHAK lang pononang lapen chithan pononang kidam tang hod Joint Director of Health Service Karbi Anglong ahin pen grade 3 lapen technical lapen non technical awring warsai bang PAKLANG pon iglo lapen hol labangso awring warsai stamini likidam tang video long stami upload pon iglo lapen than pachini pon iglo lapen written exam kitok hod APHUTHAK stamini li than pachini iglo lasepini bang puthat dak Vivavoce interview APHUTHAK sinali tumphan labangso that lapen roll number times nali tumphan than pachini pon ikpo lapen labangso a notice dak interview notice la publish pon bang 28 December 2023 anis dak publish pon iglo lapen la dak kitok bang la sona it is hereby to inform all the concerned candidates to write an examination result of different category of grade 3 post and under the Joint Director of Health Service Karbi Anglong District diphu wishes the conduct on 30 November 2023 malam sila written exam bang kitok lo mate exam tok lo kasi puthot pini bang dak declare pon iglo Vivavoce test la pen interview APHUTHAK la si hala bang so exam long kitok don an stame adhok bang ki un edalo la pen ki un an amen bang dak pi pon pi si dak roll number bang si pi pon iglo nalitum la scan along tek pon long ikpo labangso roll number labang ke name of post labang ke staff nurse lo lapendak roll number labang ke 7 12 14 24 25 26 35 36 37 38 lapen 40 41 42 43 lapen 49 50 la son thak si dak staff nurse long bang kaduk ka pen dak 300 kaduk ka pen pupel lo mate ki jutsi roll number lo labang ke 320 roll number lo la sinali tum dak la staff nurse apos long kitok don anatum nalitum arol number doma we madak nalitum chelang pon igdenon lapen ophthalmics assistance along bangke dak roll number 2 ingsi ingnusilong chotlo lapen leprosy injector along bangta dak roll number 7 do lapen 22 do la santak thaksi dak roll number ki jo sila bangke 263 lo lapen dresser along stame 1 2 3 4 5 la bang pli lo lapen number 5 along bangke storekeeper la bangke 10 20 26 39 47 57 72 74 82 103 104 110 lapen 169 171 71 172 73 lapen 76 78 179 lapen 180 atum lo ki undun ke dak la roll number ke do ana tum bang ke non la Vivavoce test lapen interview la bang ke pidam iknang po lapen labangso interview ki pidam nang ji adet lapen adim la bang ke dak screen along nali tum thek pon long igji all the candidate of above mentioned roll number dak roll number kiklang an bang ke mate ki do an la bang ke alang li tum Vivavoce interview bang pidam nang po la bang ke ki pidam nang ji la ke 4 January 2024 apen a time bangke 10 am lapen adim la bangke office of the Joint Director of Health Service Karbi Anglong diphu la bang sodim sinalitum dam ik nang po lapen Vivavoce lapen interview bang nalitum pidam ik nang po asi puthon nalitum la screen along thek pon long dak lang pon igo staff nurse along kumama abang fu director abang phietum sida ke tok don ma dak nang litum dak thek pon long ik po penang ando dak roll number bangke la roll number nalitum lang pon igon la pen dak
Official mix along stami hini lapen hini kali lo roll number 2 lapen dagli frosi injector la long stami nalitum lang pon ingon lapen dresser long stami nalitum lang pon ingon dakadu kawe dak pik thela la screen along nalitum thek pon long ikpo nasi dag roll number ki do an atum bangke nalitum chithik ikano interview lapen Vivavoce interview afan nalitum dampen to damingon lapen puthane le dak a time bang ason hello 10 am sinalitum damnang pola pen a date labang ke 4 January 2024 adim labang ke joint director of health service Karbi Anglong diphu dak sinalitum dampen pidam iknang po lapen kapachini pon abang la ke SD Dr. Borsing Rongpi lapen joint director of health service Karbi Anglong diphu ahin pensi dak pipon iklo lapen nalitum na pangso video ka an share ego Karbi Anglong ras tame palang iknang lapen pachini iknang labang so putha karjulong le tum ta duta hai mine as nalitum ka an share ego lapen chethan ego nasipinya video lang mala pathek pen bangkel nilina ke than pon labangkel an chotlo lasi domi thakmi kadu kawe Karbitis 2.0 YouTube channel long kelangara do an fans tame nilihin pen kardom to change your